Col Akëër Thiɔ̈ŋ, man anyin Makɔl Col. Diäär ke wun Aliɛt Aduël, nyan Jïïr, nyin dïïr ke wun Bɔl acïn nyan niɔp. Diäär ke wun Aliɛt bï kɔ̈k, ba thiɛɛi lim bu ciɛr Adöl nyan moc. Diäär ke wun Aliɛt Aduël, nyan Jïïr, nyin dïïr ke wun Bɔl acïn nyan niɔp. Diäär ke wun Aliɛt bï kɔ̈k, ba thiɛɛi lim bu ciɛr Adöl nyan moc. Wun Adöl ee ka ya dhɔŋ ke wɔ dït ee, wun diëër na ka cïr Paleŋ Deŋ ku acïr aŋa kuïndït cïr wut abɔ̈dït, cïr kɔŋɔɔr awun yen luŋ lueel. Wun diëër na ka cïr Paleŋ Deŋ ku acïr aŋa kuïndït cïr wut abɔ̈dït, cïr kɔŋɔɔr awun yen luŋ lueel. Wun Adöl ee ka yen ë thiik diäär thiëkï. Moor Bol ë ku guɛi nyan Alan Anyuɔt, man Adöl Ajak. Ku Yɔm Ayul Alual, nyan Leŋ Ajak ë man Deŋ Kuɔt. Ku Yär Lukuany many pac, nyan Ajɔŋ Bol man Nyajɔŋ Wuɔi. Moor Amayul Alual, ë nyan Leŋ Ajak ë man Gërëŋ Nai. Awal Acieŋ Madun, nyan Kony Arëk man Anyith Marial. Waŋ Mac nyan Anyidi, man Many Karakon Mabiur Athiu. Aluŋ Alier Kuur nyan Ajubil, man Ajɔm Makuei. Makuei na cuer biu, ku man Ajaŋ Kou, ku diɛɛr ë Gërëŋ diɛɛr, nyan dït cam dhäär, man Acäŋ Makuɔl. Yodiɛn Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Odiodiɛn Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Akuɔl Awol Biɔk, nyan Ajuɔŋ Näär, ë man Tiir Thɔn. Ayo ku Akuɔl Amoth ë man Riɛŋ Aliɛɛr. Nyier Ajaŋ Mayan ë nyan Lual Ajak ë man Malɔn Nyiël. Nyan Lual Ajak ë man Malɔn Nyiël. Ayo ku Ayuin Gai Alin nyan Alan Anyuɔt ë man Col Macär. Ku Ayuin Malual Jɔk, nyan Kony Arëk man Col Deŋ. Diöödiɛn Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Diɔ̈ɔ̈r Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Akuɔl Amol Biɔk, nyan Ajuɔŋ Näär, ë man Tiir Thɔn. Ku Akuɔl Amoth, man ë Riɛŋ Aliɛɛr. Anyier Ajaŋ Mayan ë, nyan Lual Ajak ë man Malɔn Nyiël. Ku Ayuin Gai Alith, nyan Alan Anyuɔt ë man Col Macär. Ku Ayuin Malual Jɔk, ë nyan Kony Arëk man Col Deŋ. Diöödiɛn Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Diöör Col Monydït wec ë thiääŋ lɛc nyin, na we leer nhuɔm bï. Diäär ke wun Aliɛt Aduël, nyan Jïïr, nyin dïïr ke wun Bɔl acïn nyan niɔp. Diäär ke wun Aliɛt bï kɔ̈k, ba thiɛɛi lim bu ciɛr Adöl nyan moc. Diäär ke wun Aliɛt Aduël, nyan Jïïr, nyin dïïr ke wun Bɔl acïn nyan niɔp. Diäär ke wun Aliɛt bï kɔ̈k, ba thiɛɛi lim bu ciɛr Adöl nyan moc. Wun Adöl ee ka ya dhɔŋ ke wɔ dït ee, wun diëër na ka cïr Paleŋ Deŋ ku acïr aŋa kuïndït cïr wut abɔ̈dït, cïr kɔŋɔɔr awun yen luŋ lueel. Wun diëër na ka cïr Paleŋ Deŋ ku acïr aŋa kuïndït cïr wut abɔ̈dït, cïr kɔŋɔɔr awun yen luŋ lueel. Wun Adöl ee ka yen ë thiik diäär thiëkï. Moor Bol ë ku guɛi nyan Alan Anyuɔt, man Adöl Ajak. Ku Yɔm Ayul Alual, nyan Leŋ Ajak ë man Deŋ Kuɔt. Ku Yär Lukuany many pac, nyan Ajɔŋ Bol man Nyajɔŋ Wuɔi. Moor Amayul Alual, ë nyan Leŋ Ajak ë man Gërëŋ Nai. Awal Acieŋ Madun, nyan Kony Arëk man Anyith Marial. Waŋ Mac nyan Anyidi, man Many Karakon Mabiur Athiu. Aluŋ Alier Kuur nyan Ajubil, man Ajɔm Makuei. Makuei na cuer biu, ku man Ajaŋ Kou, ku diɛɛr ë Gërëŋ diɛɛr, nyan dït cam dhäär, man Acäŋ Makuɔl. Yodiɛn Yɛn Col Monydït, we cï thiääŋ lɛc nyin, awël ë nuɔm biic. Odi, odi, yɛn Col Monydït, we cï thiääŋ lɛc nyin, awël ë nuɔm biic. Akuɔl Amol Piɔ̈k, nyan Ajuɔŋ Näär, ee man Tiir Thɔn. Ayok Akuɔl Amoth, ee man Riɛŋ Aliɛɛr. Nyier Ajaŋ Mayan, ee nyan Lual Ajak, ee man Malɔn Nyiël. Nyan Lual Ajak, ee man Malɔn Nyiël. Ayok Ayuin Gai Alith, nyan Alan Anyuat, ee man Col Macar. Okay, cï wɔ mɛt piɔ̈ɔ̈th, ku nɔŋ ku nɔŋ, jɔk acï riɛl, wɔ kïn ë Nhialic ke nɔm määr. Jal ë rɛɛc ku bɛ̈n ë la jik, ke ka ye piny nɔm ni, du bɛ liec wɔ ka cï pïïr ë Kërtho. Aye, ŋö bï lɔ̈ŋ? Lɔ diu. Ku ŋic Nhialic ke ye Nhialic. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Aa lɛc ku nuɔm yïn Nhialic cam nhial ku piny, yïn cuk lɛc arëët yïn Bɛ̈nydït. Yïn cuk lɛc arëët në guiir cïn wɔ guiir baai ënë yïn Bɛ̈nydït. Kë yï bɛ̈n ya miëëcdu yïn Nhialic. Yïn lec ku arëët në miëëc, piɛth ca bɛ̈i yïn Nhialic. Ayen wɔ nhiɔl tu yïn Bɛ̈nydït, ku lec ku yïn yïn Bɛ̈nydït. Yïn man kɔc miɔɔc aa wai yïn Bɛ̈nydït. Yïn man cie kɔc ë ŋuur yïn Nhialic. Yïn cɔɔl ku yïn Bɛ̈nydït, ba thiɛɛi ba tɔ̈ ba ënë yïn Nhialic. Cï röt tïŋ ba ke nïïm kuur cïn ke rou, ku yïk rin cï cɔɔl, kan tɔ̈ në cï lik yïn Bɛ̈nydït. Yïn ŋɔ̈th ku yïn tuun wɔɔk ënë yïn Bɛ̈nydït. Wek anyïr ka kuɔn tɔ̈ dhɔ̈l yïn Bɛ̈nydït, ba ke bɛ̈i yïn Bɛ̈nydït pial guöp, ku wɔ kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ba ënë yïn Bɛ̈nydït. Wɔ kɔn yɛn ë yom yïn Bɛ̈nydït. Ku nyan thiin cïn wɔ guiir ë nɔm yïn Bɛ̈nydït. Ku yakë piɛth la yum ku bï ya thiɛɛi yïn Bɛ̈nydït. Wɔ la piɔ̈u yum arëët. Ku yïn buk leec të bï na piɛŋ wɔɔk në rin wël këdiɛ̈ në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Thank you, God. Okay. Before ben wɔ jam da gɔl anaŋ manager ma kuc cï bɛ̈n. Yen ë kawaja kueer kën wɔ tuan, ë raan cï ya very patient arëtic. And she just wanna go, we wanna give her a minute to say something. Thank you for staying with us for a couple hours. It's not easy. And I know you kept it real just for your friend. So I would like you to come forward and say something. I would like to thank Alung and all your family for allowing me to come and join in your celebrations. It's been an absolute privilege. I've learnt a lot, and you talk a lot. But it's been awesome. But I can't keep partying on like you guys. I'm going home to bed. I wish you all the very best, Alung, and see you when you come back to work, hopefully. Short and brief. Okay, wɔ bï jal lɔ jamic. Yen ë mɛnh Alung cï kë ca piŋ. Raan bï introduction da bï looi. Kɔɔr kë bï kuɔn yuɛ̈r köölë. Paan cɔl Aŋakuei, Lɛŋ Ahiɔ̈n. Wën cï la tim Kolnyaŋ. Kolnyaŋ yic, ënë tiŋ Adöl. Ënë man de. Wek cak loor, wek kaman cï bɛ̈n. Wek ka ba looi ku nɔŋ ca wuɔ̈c alë ke päl ke nɔŋ nuana. Yen raan ba kɔn leec, ee ya Lukɔc Many Päc, ke tiŋ Jɔn. Ajuiir kë looi, ku nɔŋ thiɛŋ muɔcde, ku ye tiŋ wun mɛlë. Acïn wɔ cɔɔl, në ye guiir. Thank you, man Nyajɔk. Acie ya raan dït yen ye tak. Ee raan nɔŋ nɔm tök, yen ke kë piɛth dɔc tak. So, Nhialic kën yïn, ku anhiaar yïn bï kɔ̈k juëc kɔ̈k looi pan Adöl Biöör, cï kɔ̈k cak looi wun thɛɛr. Raan de rou, yen ba leec, ee nyan wun Aliɛɛr, kënë wun mïthke, në tiëu cï yen wɔɔk, acan wek leec arëtic, nyan wun Aliɛɛr. Yïn tɔ̈ ke yï riëëc piɔ̈u wäär në kamaan, but aca bï lɛ̈k man Nyajɔk, ku en ke cök man Makec Naar, the same thing ka cuk lueel, kënë ë panda. Paan Aliɛɛr Kuur, ke panda. So wɔ bï tɔ̈ ku wɔ lääu, anyï ku wɔ tɔ̈ panda. Ruɛi kuɔn cuk ke cɔɔl wɔ kɔc Kolnyaŋ, ku Wɔ lääu nyic ku wɔ tɔ̈ paanda, wɔ cï tɔ̈ paan kaman, paan acuk cɔi paan kaman. Kënë alë ba lueel aya. Këde diäk, man Ajuɔ̈m Akuc. Ane jï diäär thiëëk, ke cak yɔ̈ɔ̈k wäär ku luɛl an, cï bɛ̈n. Ye condition cïn wäär ke rɔt looi. Ku man Nyajɔk go piny piŋ telephone yic. Wala ku taal, ku taal. Ke yen, na cak këdiɛ̈ lueel kɛn ë apiɔ̈u bɛ la taak. Ku lueel an, cï ku ba ŋɛɛr yök piɔ̈u. Acä kɔɔr bï ŋɛk akuɔ̈c lööm. So na kën jit, ku community Adelaide, ke riääk ë piɛc rɔt looi baai nɔŋ ɛn. Wën wun paandï ë piɛc nyin jäl, ë kööl wäär yen looi kën mɛnh Malith rɔt, yen ke jiël ë nyin. So, kën yen ke kën ɛn pol, ye raan aŋic kɛn cï pol, ke ye. Ke kë ca bï taai tɛ̈n, ca bï ye kööl paan kɔ̈k aliu kööl. Na man Ajuɔ̈m Akuc, ca bï lueel ku luɛl Nhialic ë bï käŋ ke rou piny. Nhialic ë bï, ku Nhialic ë jɔt. Nhialic abï kë piɛth a, ee kënë jɔɔr ku ka bï kë piɛth. So yen aca bɛ̈i në ye man, yïn man Ajuɔ̈m Akuc, ku na ca ca pol, cïn ba tïŋ diäär moc ku yiic, ke arɛ̈ɛ̈r. Raan kën bɛ̈n, cït man Makec, atɔ̈ kën mïth ka Agudo, cï man cïn ë tiŋ Agudo cïn bɛ̈n, ka rɛ̈ɛ̈r kën yïn. So yen ke kën en bɛ̈n kënë. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në ye man, në kë piɛth cï din cï bɛ bɛ̈n. Ku ka lɛ ba lɛ̈k yïn, yïn man Ajuɔ̈m Akuc, yïn Makuc na cuɛr piɔ̈u, ye thoŋ kawaja ye luel ku luel bï yïn cï tiit, ke yïn la piɔ̈u yum, go de raan cï bɛ̈n piny nɔm, ke yïn la piɔ̈u yum wën yen. Cï Nhialic cïn ë bɛ weeth në ye man köölë. Akɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, abï bɛ bɛ̈n ye cök ke cï yen. So kënë alɛc ɛn Nhialic, ku lan piɔ̈u yum. Raan cït man ë tiɛŋ mɔc duɔ̈m mɔ̈r yïla. Ku ye kë cï rɔt dɔɔc bï röl ë dï cï bɛ̈n, but ë cï bɛ̈n wäär ke sut path yen ka kën en bɛ̈n. So kënë alɛ ba luel aya. Yen, anɔŋ cä la waan, ke kën tiɛŋ tëde. Ka bï man Nyajɔk abï ja bɛ dhiɛɛr. Kuan bï kɔc, këdiɛ̈ ë miɛt piɔ̈u wek wei diäär ka Adelaide. Rëët ɛn yï wɔ rëër tök, ala yum arëtic. Ku ka mit arëët. Ɣɛn aya nhiaar, ba ya tɔ̈ kër puɔlic, ba ya tɔ̈ kan mit piɔ̈u, yen kek cï bɛ̈n anu. Wäär 2021, wäär gal ɛn cäk, an kɔɔr ba piɔ̈u amiɛt 24/7. Yen kek cï bɛ̈n a piɔ̈u, ku yen kek bɛ̈n anu. But aye dress ë push to the level wën cä kɔɔr. Ku në riɛl Nhialic, an bï dhiac kɛn puɔl. Ku ka piɛth kɔ̈k abï bɛ bɛ̈n në yïn man Ajuɔ̈m Akuc, an bï puɔl. Na bï wën ke cïn kënë, ënë ca waar, aca ɣa man. Ɛn ënë guala. Kë jɔl cɔk kääc tënë cï man në cï yɛn lueel, ku lueel ke nyin malɛ. Ee yen ka bɛ̈ɛ̈i ɛn, an cï bɔ̈ kan ye wut Guala, ku an cï jam kan ë Kolnyaŋ. Cï man nyic wɔ kën wut wän nïïm ë baby shower, man ë Jɔŋ Makuëi. Aluŋ Aliɛɛr, Makuën Kuur, man en ye wun mïth ke man Jɔŋ. Ee wun melënda, ke wɔ ye mïth ke kuany. Ku ka cie malën ku bas. Cak amɛn mïth kuany many kuany ku cuëny mɛ̈ɛ̈r, ke wɔ tɔŋ amïth ke kuany ku wɔ cï mäth. Makuën Kuur, acïn kënë wɔk arëtic. Ku ruɛ̈nda wän Makuëi, ee ruɛ̈n ë kɔ̈k kuɔ. Makuëi cɔl Makuën Keny Cieŋ Mac, Mac ë many Ajɔk, Ajɔŋ Deŋ Ayɔŋ. Ɛn ë nyan Lukuany man ka yï tënë, ɛn nyan Lukuany many Ayom, Ayom Deŋ Ayɔŋ. Ajɔŋ Deŋ ku Ayom Deŋ amïth ke tim tök ku amïth ke mony tök, ku ka jɔl a nyïïr ke jiit. Ë jiit ɛn en wɔ cɔl jɔl rɔl, ke ka pan ke nɔ̈ɔ̈l en wɔ cɔl ɣɔn. So wɔ ye mïth ke nyïïr ke Kolnyaŋ, ku wɔ ye nyïïr ke Kolnyaŋ. Ke kuar kuar ë many päc ke wën nyan jiit, can baba diëk anyic ke wën nyan atet. So ruɔ̈n bɛ̈n ë kërë jiëëk en ka kääc ɛn tënë. Man ë Jɔŋ Makuëi acïn kën ye bï bɛ lueel. Këda ye miɛt piɔ̈u cï man cïn these beautiful faces cïn ke tïŋ ke man kääu. Aa kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt tɔŋ nyin. Ku kaar lui share up në piɛth cï Nhialic bɛ waar yic. Ku amir wɔ piɛth wɔdhia. Ku inshallah, bɛ a yen ye gɔl kënë. Bï ke cök tom bɛ kuany cï man wä cï ŋadï cï nyïr ke cïn bɛ̈n. Ke ka ŋadï ka bun nhial arëët. Kë ye kɔc mat cï man cï wɔ mat aya thiɛɛc dï la wä. Athiɛɛi bï yen yïn ɣän wääc, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhia. So yen kënë kë piɛth arëtic. Ku yïn raan cie tac cɔl yɛn kuɔc. Ku në kɔc kun cï bɛ̈n kɔ̈k wedhia, we ca kek leec. Cän kënë kë piɛth arëtic yic, ë miɛt piɔ̈n cïn kë wärë. Na jiël ku wäär ku lɔ ku dina, ke wɔ kuc la rëër, ku go kɔc la jäl. Ku man wɔ, wɔ buk päl piny ku gɔ̈ɔ̈rku. Ke kënë ka yï piath bï kɔc tɔ̈ atip aye cän acie kë dït la wɛl, lakin adït wɔ piɔ̈ɔ̈th, man cï wɔ nïm mat. Yen man ajɔ mabruk, mabruk nɔŋ Makuën Molindït. Ku Nhialic abï yen athiɛɛi, ku yïn bï tɛ̈n pial guɔ̈p, ku athiɛɛi bï jäl wai ya. An cï piɔ̈u la yum arëtic. An cï piɔ̈u la yum athiɛɛi, and I can't wait. Can ba tïŋ that little baby, that little boy, ba tïŋ nyin diɛ̈n. I can't wait to see that. So an lec Nhialic arëtic. Ku thank you, we malɛn cök, ku yak mär cök, ku yak nyïr ake cök. Can we wäc cï tënë nɔŋ raan la Molindït në lɔŋ ater ku tënɔ, ku diäär wärë mär cök. We cak lec we thiaak në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Thank you, duɔ̈n. Ee yen jam da cï bï dït arëtic. Raan ëbɛ̈n man ë wut gɔl akɔ̈u bɛ̈n. Cï man cän wɔ të ŋiɛc lueel ku diäk knowledge ca lɛ̈k keek, ku kën ke bɛ̈n ka. So wut gɔl akɔ̈u bɛ̈n. Raan cä tïŋ ënë ke wut gɔl akɔ̈u man jël. Ana wa tiɛŋ bɛ bɛ̈n. Ŋuɔ̈t ayï wa tiɛŋ gɔl. Tɔ̈ la kën liwak. An ee cɔl Apiɛth Muɔ̈r Ruɔl Pïïr. An ee Apiɛth. Ba lɔŋ kɔc wa la mat. An ee ke kaman ayï na jam jëla. Ke kun wɔ wɔ nïm tëde ye lueel nhial, ka cuk piŋ wadhia, wɔ ke guëër ke miɛt piɔ̈u, ku pol wɔ na dhuŋ aliɛɛr, ke këde yic guɔ tëë. Abu Nehemia, ku kɔc kɔ̈k wɔɔk acï abï dhur ke gɛl wek acï ke bï neem. So, wek kɔc tɔ̈ ɣöt ëtënë, ku cï raan aluŋ aliɛɛr cak Nehemia en yen nɛm kënë, ke wɔ pol wän yen ëköölë. So, ee miɛt piɔ̈u tɔŋ wɔ wadhia, kɔc cï bɛ̈n, jɔl aa kɔn liu. Wän mit piɔ̈ɔ̈th wadhia, yen taban meth ëbɛ̈n, ke pïïr ë ya thïn ëbɛ̈n. Wɔ ke mit piɔ̈ɔ̈th, mïth ya luɔŋ ke mïth ke ye mïth, wɔ ke ya happy. But na cï naŋ mɛn moc be bɛ bɛ̈n, ku ka dhiëc bï nhial ku ya däŋ an mïth kedhia. So, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, the little boy be bɛ bɛ̈n dhëli. Ku yïn aluŋ aliɛɛr. So, ya luk kuac ka ba lec acan yen ke wɔ kuɔn. Nan akën tak, ku cɔl tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th, këda ku kën raan bɛ̈ bei ëkööl ë thaŋ thiin. Ë ka cï rɔt looi, lakin na cï Nhialic, na cï raan tök gur piɔ̈u ku lueel kënë aba looi, ë ka yuk gam wadhia, ë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th wadhia, ku na kën wɔ bɛ̈n bei, ke wɔ thok wadhia, ku cï raan tök cï bɛ̈ bei, yen ke këda wadhia tök ku wɔ nïm. Acï ya luk kuac acie tak, ku ka cuk gam wadhia ke ye këpiɛth, ku ke tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. So wek kɔc cï guëër ëtënë, we ca kek leec, tɛ̈n ë nyan kën aluɔ̈ŋ, kɔn be raan tiɛm muɔcde Kolnyaŋ yadäŋ. So, wɔ nyïïr ke Koor Makuac, wɔ nyïïr ke Ateet, wɔ nyïïr ke Pal Athöl. Ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët we ruɛi ka luɔ̈ŋ, aluŋ aliɛɛr, ë bɛ̈n akɔ̈u ke mɛnhthiin koor, ku ka ca nyuɔ̈ɔ̈c ë Kolnyaŋ, kɛn ë nyan kën ë dït. Ku ka ca tïŋ ë Kolnyaŋ, ke Kolnyaŋ, ke ya döl, yen acï cieŋ piɔ̈nde bɛ̈n. Acïn balaŋ ca kɔn tïŋ, kööl tök, kuan ë tɔ̈ 24/7 ë Kolnyaŋ. Acïn kë ca kɔn tïŋ raan nyin ke cï tïŋ aluŋ aliɛɛr, ke ye kë cï looi, ku acïn raan cï kɔn piit, ku acïn raan cï kɔn tïŋ nyin. Raan cï kɔn bɛ̈n ë ya proud ëmɛn kucdun, ku Ku cï ɛn bï bɛ̈n, ku bä ku rëër apiɛth, ayen a proud. So, Aluŋ Aliɛɛr, ke we ye ruɛ̈i, cï bɛ̈n tënë cï rɛ̈ɛ̈r Kolnyaŋ, yen Aluŋ Aliɛɛr arɛ̈ɛ̈r apiɛth, ku an proud yen acän bï a nyan kɛ̈i. So, we bä ke päl fursa, bï naŋ kɔc jam ku pol ka bï dïr buk jam. Ee yen an cï piɔ̈u bɛ miɛt acan ku bɛ guëër. Paan koor Dut kënë nyan wun Aliɛɛr ë tiëu. Ku ke mat wan nïïm. Ee kë piɛth cï Nhialic bɛ̈i kam nhial, Aluŋ Aliɛɛr, kënë ma kuën ë kuur. So, inshallah, bï Nhialic bï dhil cɔɔl cath kë piɛth yic cï man cï kɔc ë lueel aca piɛŋ ë dït, wɔ bɔ̈ cï ya wɔ wäär. Wɔ cie dac piŋ ye ŋö liëëc ë ŋɛ. But ë man thiɔ̈k ë Nhialic ca piɛŋ ë dït yic, ku wɔ ke tɔ̈ bɛ̈n ku wɔ bï pol yɔŋ ŋö ye ŋa bɔ̈ wala ye ŋa bɔ̈ ke wɔ pol wɔ dhil ke wɔ ŋic piɔ̈ɔ̈th. So mabruk alek Aluŋ Aliɛɛr, inshallah, bï Nhialic bï këpiɛth, jɔ cam këpiɛth. So ee yen, rin cä raan jam acan acie nɔŋ raan ku ca pɛ̈i ye löŋ lueel acan ka ka lui ke record. Ku lueel a lueel rin ku ka rin cä raan ke cɔl Elizabeth ya raan ai. Ɛn an kën kan kɔ̈ɔ̈c ëkööl tök acan ba jam kɔc nïm an ya riɔ̈c. But na nɔŋ kë cï bɛ̈n ke këdu, ke ka yïn ŋeeny ku loi, acan an ye jam nuan. So yen acïn ka juëc ke ba ke lueel. Ë ba lueel aŋɛ kë cï wɔ wan nïm an ëkööl ke miɛt ɛn piɔ̈nda. Ku raan en bï introduction bï wɔ bï bɛ welcome bï wɔ bï leec. Raan cɔl Man Riäŋ Majär yen aliu acï luɔi acï jɔt, yen ka tɔ̈ tënë ke raan wënda. Ke na liu, ke man riɛm kuur atɔ̈. So yen ka wä bɛ̈n acan bɛ bɛ̈n cie we bɛ̈n tënë acan bï we leec, ku bï kë këden mit ɛn piɔ̈u ya. Na cuɛɛr cï Nhialic looi cïn wɔ cɔɔk mat wɔ nïm në köölë, bï bɛ̈n lueel, bï bɛ bï lɛ̈k week, ku buk piŋ thok. An bä kɔc cï tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Acak bɛ mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Bɛ̈nydït. Ɛn cɔl Yär Jɔŋ Thiɛɛr. Ɛn nyan Biɔ̈ŋ. Ɛn nyan Baidït. Cï jäl bɛ jäl. Cï bɛ̈n paan cɔl Nyuɔrkoc. Ɛn ke paan can bɛ̈n thïn. Nyuɔrkoc yic tïŋ, ka ya tër. Na tër yic ke waai ke paan. Miɔɔr nyan adhoŋ nyiɛm nyɔŋ anyar ayï ba yum. Yï ko ba ma yɔm. Yɔm ayum dhok thuk. Wai ya piu jam piny ayum maŋare. Cï ko adun wa dhok ma. Yɔm ayum dhok thuk. Yen we cak bɛ leec, we kɔc mïr ëköölë, raan tueŋ bï leec, ee yen Nhialic rɛm. Në cie Nhialic, ee kën ku thaŋ ŋïn, buk wɔ piɔ̈ɔ̈th bɛ cɔ mit, miɛt piɔ̈nda ëköölë, ee Nhialic, ka buk kɔn leec, ku dïïr, time, raan kën ëköölë ŋïn, acie rɛ̈ɛ̈cde. Ë thaŋ de ke cï bɛ̈n. Wɔ kɔc cï thaŋ dëër, wɔ lec Nhialic. Ku miɛt piɔ̈nda tɔ̈, ana luŋ aliɛɛr. Kë ba lueel wek kɔckuɔ, raan cï kɔc nhiac Yär Anaai, ke rɔt lueel ke Yär Anaai ë nyan kɔc waai. Ku ɛn tiŋ kɔc waai, aluŋ alir kuur ë nyan ɣäi. Diäär wään mäthka atɔ̈, man alir kuur aliɛɛr tɔ̈ Amerika, ku atɔ̈ ke wɔ. Man athon madit, ke dhil ya bɔ̈, ke la të luɔi. Ku na cak tɔ̈ kɔ̈k, ke wën an jai an kääc ë nyin yiic. Raan të tɔ̈ wɔ thïn, wɔ cï mar wɔi kɔ̈k kun beet. So, na loi këdä, paan alir kuur kan tɔ̈ thïn, ɣɔn thiŋ aluɔ̈ŋ, ɛn ke kääc ë nɔm aɣet man. Aɣet thaŋ cïn Nhialic wɔ bɛ määt ë kuur ë miɛt piɔ̈nda bɛ̈n. So, diäär ku wɛ̈t alir kuur atɔ̈, mama nyan kɔ̈u dït atɔ̈, jɔl a mama yïn agany, atɔ̈ ke kɔ̈k ke bɛ̈n. So, ë luel Nhialic guɔ luel yïn man riääk. Acïn këdït ba lueel, wek kɔc bɛ̈n, ë ba rëër pial guɔ̈p, ku cak röt lääu, ë paanduɔ̈n ke tɔ̈ wek thïn. Aluŋ aliɛɛr Nhialic ke yïn. Nhialic abuk thiëëc thɛɛr bï bɛ̈n, bäk bɛ dëër. Ku ba tɔ̈ ë yï pial guɔ̈p, ba dhil pial guɔ̈p. So, yen ë kë tɔ̈ kënë. Të kääc ɛn thïn, ca lueel nhial, ë kuɔn be ke wɔ mar, ku yen ka yen wɔ kɔ̈ɔ̈c ë cök. So, kën paan alir kuur, yen ke të tään thïn kënë. Ana tɔ̈ kɔ̈k paan alir kuur ke dhiau wun thɛɛr, yen ke tɛ̈ wɛn yen ba jam an keek. So, acïn kë ca wuɔ̈c tɛ̈n, ana nɛn kë thiin cï rɔt ca wuɔ̈c, ke kɔc aa nïm määr. So, acïn kë ca nɔm määr, ë mama, ke kɔc nïm määr. Cïn nɔm määr moc. Kurma yo. Cïn nɔm määr kurma yo. Kë loi rɔt wek kɔc kuɔn na jäl paanda ku bɛ̈i paan cɔl Ater ba lɔŋ kɔc waai, ka ne cï bɔ̈ ba jäl bɔ̈ ba bï thiaak. Cie waai thiaak. En ke të cïn a thiaak, raan cä thiaak, ka kurma yo ku. So acïn këdït ba lueel, këdï amiɛr piɔ̈u. Anɔŋ tiŋ cï dit ker nhial, wɔ yï kɔn tääu piny, ku jäl piŋ, jäl kɔn piŋ. Ë piny de cï na luɔ̈ŋ juɛɛr thïn bɛ̈n, ajäl kuc ye tiŋ cɔl ŋa këde. Amorila. Amorila. Acï juiir acan ake dït tök kën a luɔ̈ŋ. Kënë kë paan. Yen ka luɔ̈ŋ ëbɛ̈n kënë. Kënë de cï rɔt juiir ëbɛ̈n. Ɛn ë Bul Kolnyaŋ, ɛn cï jal thiaak biöŋ, ɛn ke tiŋ Acol Many Agutu. Ka cen nyin na, ë bu paan nɔŋ yiër ke diäk. Ɛn ke yar akër. So yar Malɛr, ɛn ke raan ŋuɛ̈n paanda. Ku cï tɔ̈ man thiɔ̈k. I think adhil të tëë luɔi. Yar Majuk, man nyin Taban. Ë raan family de yic. Cï ɛn aŋoot ke ya, aya tääu ya. So, ɛn ke jɔ yar akër. So, aba jal duun nɔm, ba them na jam wɔ jal. Na jam wɔ jal ë wɔ pal ke dï thiin anɔŋ yiër kɔ̈k be liu. So, kë bɛ̈i ɛn ë miɛt piɔ̈n cïn wɔ guiir rut tïn bɛ̈n, ke cuɔn ca kääc tënë, ë nyin ë naaric. So, congratulations. Yen ke ka jam. Ë miɛr. Yen ke cïn të dït bän en ë thïn. Yen. Na nɔŋ ka juëc ke bï ke lueel, baŋ ëna. Ë ke man agut tɔ̈ anyway, yen ka nɔŋ të dït bï juëc. Ku yen alɛɛc ka ban ɛn kɔɔr. So na nɔŋ tic aca kën en a ke pal ɛn. Ɛn ë pɛ̈ wei wäär can ë ca nyic, ë jɔl a të wäär le wɔ yï të la nïïm ka ja ɛn. But ë cï rɔt juiir ë ca lɔ tɔŋ man agut na cï bï bɛ̈n, ke bɛ lɛ kɔc ban bï kɔc kɔc nïïm, yöŋ wɔ bï lueel. But ɛn cïn muɔ̈c cï la ba juiir. So ɛn bï piŋ thïc can ë ruai, can ɛn ë piŋ, ku miɛt piŋ cïn kɔc guiir, ɛn piŋ këde ban ɛn kɔc thïn. But ɛn cï bï dhiɛl wek piŋ, ku acä ke le wek kɔc cï bï guiir tënë. Nhialic kenë wek. Amen. Waya waŋ ari ka cɔl video nyin. Aya jal yan wurira. Aya jal yan. Aya ram dawa Junub. Ram dawa Nyanya. Yen ke kanda ke cian er ke Madiŋ lueel. Ani cɔl Aluɛɛl, Aluɛɛl Aliɛr, Alian. Ani nyan Aliɛr. Kuani tiŋ Juet. Ani tiŋ Mawun Buɔl Deŋ. Mɛn kueŋ diɛ cɔl Buɔl Mawun. Yen ke këdiɛ. Ku lon jäl ɛn bɛ̈n ëtɛ̈n an, ë bɔ̈ kaar. Aluɔŋ ë nyan wën Amalan. Cïman nhial cïn wek ke piŋ, baba diɛ, ku wun Aluɔŋ, ë ŋɛk ke wën Mɛlɛn, awaŋa. Rin en ka cɔl an, cɔl Aluɛɛl Kuany Kuɔl, Kuɔl Akɔl, awaŋa. Yen ke kadiɛn bɛ̈ yɛn, yen ke këdɔ̈. Ku we awaŋa, ku bɛ̈n, ke këda ke cuk looi bɛ̈n. Ku jël a liɛɛr, ku juër. Ë guöt raan tɔ̈, na liɛu nhial ku tɔ̈ raan ë jale, ë ka looi, ë mɛnh nyanda. Yen ke tɔ̈ wɔ cam tɔ̈. Aya, ɛn an bï kɔc ya, ku yïn ameda. Ë yï du këde nhial, we kɔc nhial dɔl piny, ai riɛm. Ana mɛnh Aluɔŋ, ku mɛnh Amer acï röt lë bï röt thiaak. Ayen ke ke tɔ̈ ka cï lui jok, ke yïde ke rël lui. Oh, yen, anɔŋ an, acï cɔl ŋɛk kan ë tiŋ Guala. Wala la ŋɛk nyuc atiëm bï yen. Go luel aku yïm la nin ën Guala yala. Ayen man yen ka ya met, Madiŋ man cë la kuan ë tiŋ Guala. An man a tiŋ Macar a lir agör. Ayen man yïn ya dït. An bï la nin, an bï la nin. Ka nin, kuan ka ya thiek aduɔ. Kuan ka ya pol jam. Kuan ka ya thiek aduɔ. An cï waar jɔ. De ka ware. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Yen an bï jam an, we ba dal. An bï jam, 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 jam. Kan ke wot cï ka ler ka ker yai. Aye, we ba. Ye ke la yum arëët an bɔ̈ ruai. An gual nyan Pathuyith. Gual nyan Palamɔ. An nyan man man an Bul Anyaŋ. Kɔc Bul Anyaŋ, anɔŋ kë cï kuan aluel athɛɛr, aluel abï ŋa ya tïŋ ku jël alec. Kënë ayen wɔ riɔ̈ɔ̈c, wɔ cï rɔt lueel. Wɔ cï rɔt lueel tɛ̈dë nɔŋ kë mïth wɔ cï tiɛɛl palɔŋ ŋa dai cïŋ arɔ. Ya piŋ cï wɔ cï rɔt lueel kɔc ja kɔc. Ayen wɔ cïŋ arëët rɔt koor. Kar baba de, kar cï dun nɔm arëët. Ku na ye raan cï nhiaar, amec arëët. Kar de bï door kë, kar yen thiɔ̈k. Lakin cieŋ atɔ̈. Wala piɔ̈u yum arëët. Ku ɛn an mit piɔ̈u arëët nyan wut. Kën Aluɔŋ. Aluɔŋ awɔ muɔ̈m mïth. Man yen wɔ muɔ̈m mïth, ë. Aŋäth Bol Anyaŋ abï thiaak man ku yen ë mukɛɛr. Kë yï looi yïn raan, yï nɔŋ aliɔmdu. Kë cɔl miöc cï Nhialic bɛ̈i, ayï looi. Amiɛt bï wä ɣöör ɛn, wä ke bï cam yai. Ku kɔc cï piööc, aa mïth caar ke tɔ̈ yäc yic. Në cï luel cin pei, wä cï bï jam, thank you God. Ku wä lec Nhialic wun thɛɛr, cän mɛnh nya acï rac. Mɛnh nya ku mɛnh wä, aa la university kedhie. Mɛnh nya ku mɛnh moc, aa kar one street. Ka yen cin cï yen yïn, ayï loor, ku aca luɔ̈ny kï nɔm kɔn jam köl tök. Ku Makuei akënë nɔm kɔn jam köl tök, kën piɔ̈u kɔn rac köl tök, paande we mit piɔ̈ɔ̈th. Wën, kam de wën Makuei ya wën nɔm ruɔi mɛnh nyan kɔ̈k kuɔt. Adöt. Tiŋdït, my father, Anyɔn Deŋ Jɔk. Adöt ba lɔŋ kɔ̈k kuɔt. Ayen, alal piɔ̈u yöŋ arëët në miöc cï bɛ̈n nɔŋ week. Miöc cï bɛ̈n nɔŋ week, ë miöc piɛth. Nya ye bï ku bï nɔŋ mänh. Ku mɛnh mɛn ye bï ku bï nɔŋ nyan kënë. Cän na tɔ̈ nyïïr, aa mal bɛ̈i. Ku tɔ̈ mänh ëden, ë mal aye piath. Ka yen alɔ piɔ̈u yöŋ arëët, ku an mit piɔ̈u arëët, ku wɔ bï mathaba mec arëët. Ku na cuk bɔ̈, ka cï wɔ cï tɔ̈ together. Ku nyan wut acä yuɔ̈ɔ̈k wään luel mɔl adïn ka. An cï piɔ̈u miɛt arëët. We diäär ka dï lec. Dïn ca diɛɛr ɛn, akën kɔn piŋ. Lakin, my speech near community ɛn, cï raan ëbɛ̈n acï piŋ. An ye yuɔ̈ɔ̈k yïn ayen dït, ke luel an, ali. Kë tɔ̈ public, kënë cï ɣɛn aca yök. Guɔ lɔ wuɔ̈ɔ̈r kɔ̈u. Wuɔ̈ɔ̈r mony paandiɛ̈, guɔ yök cï share 2 days ago. Luel yïn kënë yïn ayen. Guɔ lɔ, okay. Yen na tɛ̈ɛ̈u yen an piɔl alip. Bye bye. Man an piɔl alip piɛth në ŋɛn. Ku cï piɛth në ŋɛn, anɔŋ kööl wal ë dhuk. Ku wek ca leec, diɛɛrkä, ca yiɛ̈n wek. Acï raan ayï. Lakin ɛn, kööl wal ë dhuk miäk anyiɛc, lakin yïn raan tɔ̈ Adelaide ëbɛ̈n, nhialë, aca yiɛ̈n yïn Nhialic ke Bɛ̈nydït. Amen. bï wɔk tënë këde miɛt piɔ̈u. So, këde miɛt piɔ̈u cïn kë dït lueel thïn. So, këde bï wɔk. Aluŋ Aliɛr, anɔŋ mïth ke already. Ku yen acïn mɛnh rac. Ku cï Nhialic gam yïn. But ku wa ye diäär ayï jäl nhiaar, acan bï tɔ̈ kenë yïn. Ë mɛnh nya ku jël a mɛnh. So na cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i ëköölë, ke miɛt piɔ̈u nɔŋ wɔɔk, wɔk ke mit ke wën thɛɛr, ë mïthkuɔn cï bɛ̈n tueŋ nɔŋ Aluŋ Aliɛr. Ban ye ëköölë, ku cï kec ban naŋ manhden, ka yïk loor piɔ̈u ëbɛ̈n, ku wa mit piɔ̈ɔ̈th. So ɛn cïn të dhil ban ɣet thïn, ɛn anaŋ ɣɔn yen ënë, an ëna, but acïn kënë kääc ɛn. Yïn ë kɔc kënë bï yïn an kääc ënë, anyan Makuac. Ɛn an kɔc ëtën. Amen. Mïth ka Kodi tɔ̈ ke dït ë cin, acï ke lëŋ ke dït an kënë den. Awën bɛ̈n Africa, acï bɛ̈n la cieŋ ë diɛ̈. Aca tïŋ cï dhiɔp la tïŋ nyan kai la an. Ka tïŋ cï dhiɔp la lëŋ tääu cieŋ la ke wok kuɔi, wok mit piɔ̈ɔ̈th. Wa ca patient acï Nhialic acï answer in prayer da wëde. Wët ma ku lor piar wɔ. Mïth dhiëth piar wɔ. Ba gïn a looi. Pɛ̈i cï döŋ na ba ka dee ku piar wɔ. Raan cï ya nyan ke ca looi. Acï wɔ piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n ke wɔ kuat ke ŋuɔ̈ɔ̈ŋ. Jɔl a tim dït, we cak wɔ thok looi ke ke kuɔc, bäk alɛ̈k wɔ tɛ̈n. Ayen, an cï thiɔ̈k aman. Wɔ bï lɔ baai. So nyin ëbɛ̈n tënë, nyin nyïïr thii, nyïïr ke Makuac ke nyïïr thii, kɔc da luɔk. So nyïïr ke thii ke Makuac ëbɛ̈n, acïn kɔc juëc ba ke cɔɔl, acɔl Majak. Man adiɛɛr, yïn ka bɛ̈n, nyin, yïn ka bɛ̈n. Okay. Okay. Man Ajak Malek, yïn ë wɛi dït alɛ den. Ya kai pun. An kai pun wini kie. Ayen, wek cä ke leec rin ke Nhialic. Ɛn an cï piɔ̈u ayum arëët ë dïïtë. Cï Nhialic rɛm, aca leec acän yen. Ë wɔk bä cɔm ë. Wäär cï bɛ̈ny Nhiany, bɛ̈ny ë kör kuat cen bɛ̈n. Ë cï kuat, ë cï pääk. So, wɔk wɔ cï Nhialic leec, ka kuɔn cuk ke looi ke nïn kä. Ku jɔl aa kë piɛth ɛn, le wɔk piɔ̈th yum. Nyan wun Aliɛɛr ca leec, ca leec arëët nyan wun. Nyan wun acä yuɔɔr ku luel yïn ca yïn nyan lɛ deŋ apɛi. Go luel ayoŋ looi. Go luel ke baby shower. Nyan käi. Go luel, "An cɔl an nyan lɛ deŋ apɛi." Go luel, "Oo, piɛth arëët tik tik." Wek guɔ atit, ayak kɔn Makuac. Aba jɔ piŋ de kööl de. Ala deŋ apɛi ka cï jɔ tuɔl a lueel an bɔ̈ kööl. An a bɔ̈ kööl. So anɔŋ ka juëc ka tëër yek looi. Ku rin ka lɛ deŋ apɛi yen ka ë pan many wa yen a cɔl thïn. Aman ë tɔ̈k piɔ̈ɔ̈th riääk, bä ke kuɔl aŋiɛc. So yen, acï ber waar yic. Na cä lɛ deŋ apɛi cï tuɔl ëkööl, ka cï ber waar. Cän ke cɔl kuat ëtɔ̈ tëde. Kuat ëtɔ̈ tëde. Ɛn cï piɔ̈u rɔt yum arëët kë cï nyan wun looi. Acä nyuɔ̈th wek, na kuɔc ke ɛn man adë ke ɛn ye tiŋ wën nyan atït, ka bä jäl gam ëkööl wek kɔc Makuac. Ku ɛn anɔŋ ruëëc juëc cä tïŋ. Ɛn nyan abï Ayak, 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 ee tiŋ many kuëi, ku mac ee many Aluɛl Nhial. Yee! Atïŋ bä lɔŋ kɔ̈k ka län anyuɔ̈t. Ayen ke kë thör në. Län anyuɔ̈t bï ya län ŋö ya? Na manda cie tiŋ luɔl ke muny, yen cie Malek Malek. Yen ŋa cie da nyin dan amuc cie Malek. Malek wan jam jɔk pe, la ye tidiɛn, la ye cïr ke wac, la ye cïr ke wac, wɛi bï amu. So, acïn kënë. Adiɛt ke wo ke ke. Nɔm dïn ca kar ca ɣɔn. Go kɔc go. Kë ka kuany ma wa ɣɛn ke rɔm jɔr ku ke ye din tany. Cïn ni ke din. Ana pa na kura rin den cak ku na wura duɔt pa gɔl. Akuur, yen ke kun kë kɔ̈k. Ku ke tiŋ wël ënë köör dut. Ee tiŋ ayuën, ayuën ë pɛl. So yen, raan ë nyuc atiëm ke bï yen, an ë cɔl Karalɛ Deŋ apɛi. Ku ɣɛn, an nyan ya Deŋ Makuën Nyuɔɔn, kuɔc, ba lɔŋ kɔ̈k acuɛɛi. Mama Yär, yen ke tiŋ lɔ mama. Anɔŋ Makuanyda, ku ka nɔŋ manyda, ku ka nɔŋ Gäräŋda. Aa mïth ke Yär ë Deŋ Makuëi. Yär ë nyan tën Makuëi, Diktor Makuëi në Deŋ Makuëi. Mony Awur Bɔl Dok. Ɛn anɔŋ ruëi juëc, ku acie kek ke bɛ̈i ɛn, kek mony bɛ̈i ɛn, ë ruën ala Deŋ apɛi. Ɛn an cï piɔ̈u miɛt. Yïn aluɔ̈ɔ̈m, Nhialic ë paan nhial kenë yïn. Yïn, yïn kën piɔ̈u kan bäär. Ku mɛn acuɛth biu, anɔŋ din ca ke ɣɔn cïn ë piɔ̈n ya. Ya, wɔ jäl paan acuɛth biu, dïïtda, bul apan ë bɛ̈ny ë baai, paan acäŋ kuɔth, acï wɔ lor, nyan ë Gäräŋ ë diɛɛr, nyan agurenda. So ye, nyan ë paan ya. Abë mɛn abï bɛ̈i, abï bɛ̈n ke yïn cï gup la tham tham ke cïn kë thiin tɔ̈u kɔn ë kai. Amen. Ku dhël nyïïr abï ja thiëëk thok, abï ja bɛ̈n ke ye dhuɔ̈k. Na tɔ̈u në Nhialic piɔ̈u, wɔ bä thiɛɛi wään, nɛŋ en Nhialic rɛm bï wɔ piŋ. Aca raan kën thäär ŋɔ̈ɔ̈th, en ka yïn Nhialic piŋ. Wek kën kan thäär, wek ma bïn kuur. A wek kën röt kan cuëët, bï baai wɔ piŋ. Ba bï nu la nhial, ba jɔ thök. Acan wël, na ŋic awuc. Wël, ke päl ke en ka ya wäc. Ënë yen nïn tuŋdiɛn ë paandiɛ̈, buɔr ë juan akëdiɛn bɛ̈n. Bɛ̈n a yen nïn diɛn nyïïr thiik Makuac. An kë cï guöm miɛt man. Ka cak rɛɛc ëbɛ̈n. Këdiɛn bɛ̈n an ë manda kën a luŋ Aliɛɛr. Aliɛɛr a luk la nyan ke. Kë rɛ̈ɛ̈r kënë yïn, ë ya luk la mɛn. Aluŋ Aliɛɛr ku ca cɔl akɔ̈u, na luɔk nɔm diɛn wan ɛn ka bɔ̈. Mïth cä ke wan kënë ke lec ke kɔ̈k ka bï kë raan luɔk, ɛn ke bï yɛn. Cɔl luŋ Aliɛɛr ɛn ë piɔ̈u miɛt arëët. Cɔl abï Nhialic mɛn cök abï apiɛth pial guɔ̈p. Ba ŋaat ku bɛ̈n bï apiɛth kuam tɔ̈ miäk bɛ̈n yïn, ku bï en bï. Cän anyiɛɛi ka cïn tök, ka cïn yan ɛn ke yuɔ̈p, yöŋ luɔi ka yöŋ yïndë, ka yöŋ cï yïndë naŋ ɛn. Yïn bɛ̈n kën ɛn yïn cie luel acol cie mɛn. A cal yïn aköl ka cal yïn aköl yïn bɛ̈n. So thank you. Nhialic amɛn cök abï pial guɔ̈p. Cɔl abï wɛ̈t amɛth ke bɛ̈n acök. Amen. Të cath jam thïn akuɔ̈c, më dhil cuaŋ alec raan cï bɛ̈n ku yök lɛŋ ke lɛŋ cï muk bɛ̈n ku liɛɛr athïn ku kuc yï yöŋ dhiɛl. An, kë yen ye kë lëu buku looi, ke wɔ ye kɔc cï guiir tënë. Alɛc yen ka lëu buku looi, man ë jɔŋ. Yen ku ca tiit, kë ye kɔɔr, yen Nhialic ke ye. Këda, ku wɔ ye kɔc Kolnyaŋ ku jɔl a wek kɔc cï guiir. Këda yï lɔ̈ŋ, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ku guiir cï wɔ guiir. Cä rɔt bï Nhialic, cä rɔt bï Nhialic, cä rɔt bï Nhialic. Cän wɔ ke culture da bï wɔ ye piɔ̈ɔ̈th. Yï raan aye nhiaar acan bï nɔm na wënde. Cän yen ke lɔ amɛi baai bï baai bɛ̈ɛ̈r bï pïïr miäk kuɔth. Ku na ye nyïïr, ke nyïïr aye bï thiɛɛi aye bï lɔ ɣɔn ke. Ku dɔ̈ŋ piny yen ke lɔ pan yen bï ye kum. Ku na ye pan cïn ë wɔ. Ku të yïn man yen jɔ bï jal ë jal. Cän ku cï wɔ nïm kut ënë. Acuk cak bɛ juëc. Ku wɔ ke cin cï bɛ̈n wok ënë, acï ŋö bï. Bï këdu bï guɛɛr yï raan, yen ke ya këpiɛth. Ke guiir cï wɔ guiir athith ke jël tëc. Ɛn raan jam tënë cɔl buk. Buk du cɔl ëmën abï ya wɔ. Kɔn cï jat thiak adu. Ɛn ke man adu, adu. Wek cä ke muɔ̈th wedhie wek kɔc wär. An bï rin cïn wek, an ë ya löŋ raan. Ɛn ka ye cɔl Amer Maluk. Maluk Deŋ. Në nyan Palek. Ku ɛn tiŋ Palek ya, ɛn tiŋ Kuc Dɔɔk. Ya lok. Ë nyan wɛ̈ɛ̈tkë, ë nyan kɔckë, ë kɔckuɔ, ë ka bär, ku ka lɔth, ku ka thiëth. Ka ye guɛl ë thoŋ ë Juuk kɔ̈k ë. Kawaja. Yɔ̈ŋ kënë de kënë wɔ ke go ɣɛɛr thɛɛr. Be kua jäl we ɣɛɛr. So yen kënë de, thank you, manaki. Yen, rin cï ɣa käŋ thɛɛr cak lueel. Ya luk acïn ca dhuɔ̈k lɛɛc. Ɛn ë cï bï bɛ jam acan ɛn bɔ̈ akër. But tɛ̈dë, ë naŋ këdun cï miɔ̈c yïn ë thaŋ. Ku jam cït kënë ye dhial miɔ̈c yɛn acan bï jam ë köölë. Kë jat arɔt acan ba jam. Ë lɔŋ ë määth cï man dhiɛc cï wek ke piŋ. Lɔŋ de wan ya Lukac. Yen ka bä nɛn jam. An cie mɛ̈th Aluŋ Aliɛɛr, but na ya mɛ̈th ë yär, ka lë ba ya mɛ̈th ë yadë. Alë ba cɔɔc kɔɔk kɔɔk yadë, yen Aliɛɛr yadë. Aŋäth ya Aluŋ Aliɛɛr, sorry. So, yen ke tëde kënë. Ɛn abï jam ë lɔŋ, ku en ke të ban kɔc thïn. Ku na cï tɔ̈ wën lɔŋ ë määth, ku bɛ ye paan, ke ka lë ba lueel ku luɛl, Alë ba jam paan yen tɔ̈ kɔc thïn yen paan nyan wut. Can an tiŋ wën nyan kuɔi. Kën ke panɛɛr yï monyde. Panɛɛr de yï monyde ya, aber ater. So na cïn lɔŋ bɛ̈ yɛn thïn wën, ku ɛn cï dhäŋ wei lɔŋ thïn, ke ɛn lë ba bɛ̈n lɔŋ thïn ku bɔ̈ ku jam. But wën can bɛ̈n lɔŋ määth kan bï kɔc kï bɛ̈ yɛn. Ee yen acïn këdït ba lueel yïn Aluŋ Aliɛɛr. Kë ba lɛ̈k yïn, kë cɔl patient, yen ke kë ba ŋot ke lɛ̈k yïn. Jam raan bï ya patient, ayen kë piɛth en kööl dɛ̈ŋ, ayen ë yök ke lëu piɔ̈u. Patient du, acï Nhialic acï ŋadï, acï piŋ cï man. Yïn an këdun ca yök dhaman piɔ̈u. Ɛn mit piɔ̈u arëtic. Acïn këdït wën ya yök alë ba lueel. Ë lɔ̈ŋ, na nɔŋ athiɛɛi thiin diën tɔ̈ athok, ka ba waan ë can bï ni teek ë dɔ̈ɔ̈r. Yen ke ka lë ba lueel yïn aduɔ̈ŋ, bï teek dɔ̈ɔ̈r, ku mïth akɛcken, ke mɛnh, ye ke ye dhuɔ̈i adä bɛ bɛ̈n ë cök. Yen wek kɔc kuɔ, kë cɔl meth ëbën athöŋ. Go ya mɛnh nya, ku mɛnh moc athöŋ kedhie. But kë raan ca mit piɔ̈u, ayï Jiëëŋ aye luel ku luel ka piɛth ba naŋ kaku kedhie, piɛth ba naŋ nyïïr, ku piɛth ba naŋ buk. So, acie na de ke wɔ cï piɔ̈th mit, kun ke tɔ̈ wun thɛɛr, wɔ mit piɔ̈u, ke kɔn meth ë meth. But wɔ jël piɔ̈u bɛ miɛt more, ë lon cïn Nhialic cïn yïn miɔɔc në ye köölë. So yïn Aluɔŋ, kë cɔl hope ee kë piɛth arëtic. Ŋot kï lui hope, ku wɔ ŋot ku wɔ läŋ, ku na nɔŋ athiɛɛi ë tök wɔ ku wɔ kɔc bɛ̈n tënë. An ee bɔ̈ tëdiɛn däŋ bɛ̈ yɛn thïn ë nhial, but aca lueel ladhim ba rɔt dhiɛl, can ë cï ya lɛ̈k ɛn wäär. Ku wën can bɛ̈n kan ye lei tën, an kën goor riɔ̈ɔ̈c. Ɛn anyiɛɛi kë cɔl president dië ba tom bɛ̈n ë dhaman thiin acï rac. So yen, Nhialic kën yïn, Yär Lukac, yïn ca leec, ku wek kɔc, acï ɛn, ë ciër diɛɛr tënë, nhiac cï bɛ̈n ayayai, wek cak leec wedhie, wek kɔc tɔ̈ ɣööt tënë, Nhialic kën week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ kɔc kääc tënë, ɛn Amer Deŋ Madiŋ, Amer Matuɔŋ, ku ɛn ka athiek aduɔ̈ɔ̈r. Bä ɣɔn atɔŋ anɛn Deŋ, atɔŋ Mawur Lɔu, ku yen ka akɛ̈ɛ̈c niɔp. Kë puk kë atɔŋ Arumdɛɛr, ku yen ka akɛ̈ɛ̈c niɔp. Wɔ kɔc këdɛn bï wɔ ke köölë, ee baby shower Aluŋ Aliɛɛr Kuur. Ee këdït miɛt piɔ̈u ë köölë. Yan wɔ cï diäär ka Adöl a wɔ cɔɔl, buk bɛ̈n. Wɔ ka gɔl ënɔm man, ku ke këda. Ana cuk bɛ̈n thïn, ke këdït miɛt piɔ̈u, wɔ mit piɔ̈u arëët baby shower Aluŋ Aliɛɛr Kuur ë köölë. cin. Kɔc bï dɛk kënë, Adɔŋ Anande, Adɔŋ Arumbɛɛr, Adɔŋ Mawurlɔu. Yen Amer Deŋ Madiŋ, Amer Matuɔɔk, yen ka Athiëk Atuɔɔk. Ai nyïïr ke Jerusalem, nyïïr ke Palathon, nyïïr ke Athir Ajök Wëër. It's Afro the Beat. kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Awɔŋ Majuk, Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok nyir thik tɔn ë baai ŋeep. Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok ka thik tɔn ë baai ŋeep. Rɔt ë ruc awɔ cïr kɔ̈k ke dɔŋ ke Kolnyaŋ ë. Rɔt ë ruc awɔ cïr diäär ke dɔŋ ke Makuac ë. An cï dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Awɔŋ Majuk, Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok nyir thik tɔn ë baai ŋeep. Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok ka thik tɔn ë baai ŋeep. Rɔt ë ruc awɔ cïr kɔ̈k ke dɔŋ ke Kolnyaŋ ë. Rɔt ë ruc awɔ cïr diäär ke dɔŋ ke Makuac ë. An cï dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Dɛɛr miɛɛr wundït kon be wundït laŋ akɔc ayï woŋ dai lɔ ku dɔŋ luɔŋ. Awɔŋ Majuk, Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok nyir thik tɔn ë baai ŋeep. Awɔŋ Majuk raan ë muk luɔŋ ye ayuku leŋ looi ku dukuru ber wok ka thik tɔn ë baai ŋeep. Rɔt ë ruc awɔ cïr kɔ̈k ke dɔŋ ke Kolnyaŋ ë. Rɔt ë ruc awɔ cïr diäär ke dɔŋ ke Makuac ë.